اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Terkecuali lebih dahulu mengetahui kejadian dirinya sendiri. Dan kedua, lebih dahulu mengetahui apa mula-mula sesuatu yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hai orang yang menuntut akhirat, ketahui olehmu bahwa tidak sempurna bagi engkau mengenal Tuhan engkau kecuali dengan dua perkara. Dengan dua perkara inilah baru sempurna makrifat engkau kepada Allah. Pertama dari dua, mengetahui asal kejadian diri engkau. Nomor dua, mengetahui apa pamulaan nang dijadikan Allah Ta'ala. Jelas aja apa sudah? Buliki sedikitlah pandernya. Kita disuruh oleh Allah Ta'ala makrifat kepada Sidin. Dan kada sempurna makrifat kita kepada Allah kecuali dua perkara. Pertama, mengetahui asal kejadian diri kita, dan kedua, mengetahui mula-mula yang dijadikan Allah Ta'ala. Adapun mula-mula yang dijadikan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu yang diberi nama Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini, Allah jadikan akan ruh alam semesta ini. Kemudian jasadnya alam semesta ini. Maka nyatalah bahwa ruh sekalian kita ini jadi daripada Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adapun batang tubuh kita ini jadi daripada Nabiullah Adam alaihissalam. Jadi roh kita ini jadi daripada Nur Muhammad yang dijadikan. Roh kita dijadikan dari Nur Muhammad. Adapun jasad kita dijadikan dari Nabi Adam. Jadi Nabi Muhammad adalah bapak roh. Nabi Adam adalah bapak tubuh atau jasad. Tetapi jasad Nabi Adam ini yang dijadikan dari situ jasad kita. Dijadikan asalnya dari tanah. Tanah itu asalnya daripada banyu. Banyu itu asalnya daripada angin. Angin itu asalnya daripada api. Api itu asalnya dari Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam jua. Jumlahnya roh kita Nur Muhammad ngarannya. Jasad kita Nur Muhammad jua ngarannya. Jadi jasad kita Nur Muhammad dimasukakan roh Nur Muhammad jua ke dalam jasad. Nurun ala nurin. Nang mahadang nur, nang masuk nur. Maka hancurlah si jasad menjadi nur. Hancurlah roh menjadi nur. Jelaskah sudah? Jelaskah sudah? Maka apabila roh kita dan batang tubuh kita itu keduanya jadi dari Nur Muhammad, maka yaitu Nur Muhammad jualah nama keduanya, tidak lain. Jelaskah? Jelaskah sudah? maka hendaklah engkau misrakan Nur Muhammad itu tadi kepada ruhmu yang di dalam dan kepada batang tubuhmu jasmani dan kepada seluruh alam semesta, langit dan bumi, seperti misra air dengan tumbuh-tumbuhan. Di mana ada tumbuhan, di situ ada air. Apabila tidak ada air di tumbuhan, maka tumbuhan itu mati. Wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayy. Kami menjadikan sesuatu nang hidup daripada banyu. Jadi seluruh alam semesta, termasuk ruh dan jasad kita, ini dimisrai oleh Nur Muhammad. Artinya misra di sini tidak ada yang lain dari Nur Muhammad itu. Jelas kan? Maka apabila sudah misra kepada sekalian yang tersebut itu, insya Allah Ta'ala lagi akan membukakan Allah Ta'ala akan dikau kepada melihat keelokan zat wajibil wujud lagi suci adanya. Itulah yang disebut sampai kepada Allah Ta'ala atau disebut waliullah. Ini adalah jalan yang lebih cepat dan tepat dan benar untuk mencapai makom waliullah. Untungkah urang nang datang hari ini? Kita bulikilah. Perhatikan bujur-bujur. Ketahui olehmu, hai orang yang menjalani jalan akhirat, bahwa tidak sempurna makrifatmu kepada Tuhanmu kecuali mengenal dua. Pertama, mengenal mula-mula yang dijadikan Allah. Kedua, mengenal asal kejadian dirimu sendiri. Adapun mula-mula yang dijadikan Allah, yaitu diberi nama Nur Muhammad. Adapun diri engkau terjadi dari dua, ruh dan tubuh. Ruh terjadi dari Nur Muhammad, tubuh terjadi dari Nabi Adam. Nabi Adam terjadi daripada tanah, tanah terjadi daripada air, air terjadi daripada angin, angin terjadi daripada api, api terjadi daripada Nur Muhammad. Maka jasad kita ini terjadi dari Nur Muhammad jua. Ruh kita tadi terjadi dari Nur Muhammad jua. Maka namanya jasad kita Nur Muhammad, ruh kita pun ngarannya Nur Muhammad jua. Tidak ada lain. Hancurlah ruh kita jadi Nur Muhammad. Hancur jasad kita jadi Nur Muhammad. Kalau sudah misra di badan kita nang kaya ini dan di ruh kita, hendaklah seluruh alam semesta kita pandang demikian. Apa aja tidak ada lain daripada Nur Muhammad. Nah, kalau sudah misra pandangan satu, yaitu Nur Muhammad, Allah membukaakan keelokan zat wajibil wujudnya lagi suci adanya. Apabila terbuka keelokan Allah, di sinilah tidak ada lagi duka cita. Dan di sinilah apa maksud kita tercapai. Memangnya kalau urang nang duka cita itu kan ada maksudnya kada hasil. Kalau maksudnya itu hasil, hilang duka citanya. Untuk mencapai itu, nah, sampai dulu ke makom melihat keelokan wajibil wujud ini. Jalannya untuk melihat keelokan wajibil wujud, harus kita itu memisrakan Nur Muhammad ini kepada ruh dan batang tubuh dan alam semesta. Jalannya mengetahui bahwa asal daripada makhluk, awal daripada makhluk, Nur Muhammad. Kemudian ruh kita dan ruh alam semesta jadi dari Nur Muhammad. Nah, tubuh ini terjadi daripada Nabi Adam. Nabi Adam tu terjadi daripada Nur Muhammad jua. Maka jasad dan roh adalah Nur Muhammad ngarannya keduanya ini. Demikianlah alam nang lainnya daripada dunia dan akhirat. Pabila sudah satu nang dipandang hanya nur itu aja di utak kita dan di hati kita, sampai seakan-akan di mata kita, maka di situlah akan dibukakan keelokan zat wajib lagi suci adanya, maka di situlah makom yang disebut sempurna. Ya, hari ini adalah pembicaraan masalah kesempurnaan. Itu aja kalau dulu lah. Itu aja dulu. Tapi ini pian perhatiakan bujur-bujur. Dan ini jangan lagi pian pandang. Siapa nang paham, ya paham. Nang kada paham, jangan batakun lawan nang kada ahlinya, kena disalahakannya. Amun disalahakannya, pian rusak ngicikan. Ulun kada handak mamborong, kada, cuma ulun manjagaakan. Jangan sampai pian dipenderi oleh urang nang sasat. Itu aja ulun manjagaakan, jangan urang nang kada batanggung jawab bapander. Kasian pian. Allah Subhanahu wa Ta'ala menyuruh kita, pertama, makrifat kepada Sidin. Nomor dua, mengenal cara ibadah. Nomor tiga, mengenal cara menghadap. Makrifat itu adalah mengenal Allahnya. Cara ibadat fikih, adapun cara mahadap tasawuf. Makrifat kepada Allah Ta'ala ini kada bisa sempurna kecuali dengan melewat dua perkara. Nomor satu, mengetahui awal daripada makhluk Allah. Nomor dua, mengetahui asal kejadian diri. Awal makhluk, Nur Muhammad. Diri kita terjadi daripada roh dan tubuh. Roh daripada Nur Muhammad, tubuh daripada Nabi Adam. Nabi Adam dari Nur Muhammad jua. Maka hancurlah roh jadi Nur Muhammad, hancurlah tubuh jadi Nur Muhammad. Nurun ala nur. Nang mahadang nur, nang datang nur. Kemudian misrakanlah yang demikian ini kepada alam yang lain. Artinya jangan ada lagi nang lain, hanya sebagaimana misra air dengan tumbuh-tumbuhan. Niscaya akan membukakan Allah Ta'ala akan hati engkau melihat keelokan zatnya yang wajibil wujud lagi suci adanya. Karena tubuh kita yang kasar ini sekali-kali tiada dapat mengenal Allah Ta'ala kecuali dengan perantara nurnya. Nurnya itu misra pada kita dengan perantara Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi jika tidak ada Nur Muhammad, niscaya kita tidak ada sama sekali. Lamun kada ada sama sekali, kita macam apa handak mengenal Tuhan? Jadi adanya kita dengan Nur Muhammad, mengenal Allah pun dengan Nur Muhammad. Oleh sebab itu, karena ia Nur Muhammad pun lagi terhampir kepada wujudnya Allah Ta'ala. Tidak ada nang paling hampir kepada Allah kecuali Nur Muhammad. Nur Muhammad ini asal daripada kita dan alam semesta. Jadi kita ini terjauh sedikit, nang parak banar Nur Muhammad tadi. Maka barang siapa memisrakan ia akan Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan memusyahadahkan akan dia, artinya maingatakan, adalah serasa memisrakan Tuhannya dan memusyahadahkan Tuhannya. Jadi urang nang maingatakan Nur Muhammad seakan-akan maingatakan Allah. Karena Nur itu adalah nama Rasulullah, Nur itu jua namanya Allah. Dengan sebab demikian, Nur Muhammad ini menjadi kenyataan bagi zatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyata zat Allah Ta'ala ada Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang nang melihat caramin kada kawa kada talihat muhanya, bujur kan? Pian kita bacaramin, malihati caramin, kawalah pian kada malihat muha pian? Malahan di caramin itu muha pian nampak. Apa artinya? Artinya urang nang maingatakan Nur Muhammad ini kada malupaakan akan Allah. Di sinilah duduknya firman Allah, "Ya Muhammad, man dzakaraka faqad dzakarani." Muhammad, siapa maingatakan engkau, maka sungguhnya ia maingatakan aku, ujar Tuhan. Oleh sebab itu dalam kitab sini disebutkan, siapa yang mamisrakan Nur Muhammad, sarasa mamisrakan Tuhan. Karena Nur Muhammad itu kenyataan bagi wujudnya Allah. Dan pada Nur Muhammad itu jualah tajalli, artinya batampai hak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan pada martabat Nur Muhammad itu jualah penghabisan pendapat orang yang arif billah. Dan kepada martabat nur itu jualah perhentian perjalanan segala nabi-nabi dan wali-wali dan rasul-rasul pada mengenal Allah Ta'ala. Jelas kalau sudah? Nah, malaikat kah, wali kah, nabi kah, rasul kah, mengenal Allah Ta'ala tikas Nur Muhammad saja. Kada kawa lagi ke atas pada nitu, kada kawa. Sebab abilanya manaiki pada nitu, harat pada Nabi Muhammad. Sedangkan Nabi Muhammad sudah paling di hadapan. Kada ada lagi urang nang menyamai sidin, apalagi di hadapan sidin. Nah, adapun amalannya ini yaitu memperbanyak sholawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sambil maingat-ingatakan akan nang tadi. Nang dipender ni nah diingatakan, muntung baca salawat. Sumbahyang jangan ditinggal. Lalu ai kena belajar baca salawat saja, maingatakan Nur Muhammad, sumbahyang kada lagi, puasa kada lagi, bajakat kada lagi, laki kada dibari lagi burit, bah. Bungul, makan kada lagi, minum kada lagi, bungul. Lain-lain itu biasa. Ini masalah nang kita bicarakan, ini masalah hati. Urusannya hati. Nah, itu aja dulu lah. Nah, mudah-mudahan kita berniat lawan Tuhan Sabtu akan datang kita buliki, kita sambungi pulang. Apang nang dibaca ini sifat 20 sudah hampir selesai. Tinggal lagi kita, ya, kesempurnaannya. Rasa-rasanya nang tuha-tuha dari babinian ini, rasanya hari ini rasa baanum. Lawas banar sudah mahadangi nang ini, nah, lawas banar mahadangi. Bujur kah? Nang tuha-tuhaan bujur kah? Uma lawasnya unda mahadangi git guru jar. Pabila jua sidin membukaakan kesempurnaan ilmu, kesempurnaan. Jadi kita jangan mati dulu kecuali sempurna. Apa artinya hidup kada bakapala, kada sempurna? Iya kah? Nah, kemudian yang kedua, ada waktu sedikit membaca ilmu tasawuf, panawar bagi hati. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullah. Bab yang keempat pada menyatakan sabar. Katahui olehmu bahwasanya sabar itu Manahani diri daripada marah. Jelaskah? Manahani diri daripada marah. Apa arti diri di sini? Hati. Pian tahu kalu arti diri nang sebenarnya napa tadi? Oh, arti diri nang sebenarnya napa tadi? Nur, Nur Muhammad. Jadi harus diri kita ini ditahan dari sifat marah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu nur, bujurkah? Rasulullah sallam itu sangat panyabar, bujurkah? Han, lalu nyaman ai marasuk. Marasuk tu nyaman aja lalu. Rasulullah nur. Rasulullah panyabar. Bujurkah? Nah, diri kita dari Nur Muhammad. Disuruh jangan pamarah, artinya sabar. Cocok kada sudah? Cocok kalu? Kalu Rasulullah nur, kita dari nur jua, cocok sudah. Rasulullah panyabar, kita panyabar, cocok kada? Apabilanya cocok, mau tadapat. Nah, ini pian nih, nang urang guru-guru kita itu nang tadapat lawan Rasulullah lah. Waktu guring, waktu bangun, tadapat lawan Rasulullah. Sabab cocok. Cocok sudah. Nah, ini rasukannya, rasukannya. Insya Allah pian datang hari Sabtu ini, insya Allah kada rugi. Kada rugi pian. Apalagi nang tuha-tuha sudah ada sangu tadahulu mandangar nang ini, uma asik. Asik. Nah, itu. Sabar itu manahani diri, artinya nur tadi, dari bersifat marah. Jangan bersifat pemarah atas sesuatu yang tiada disukainya. Apa sesuatu nang tidak disukai oleh si diri, jangan dimarahi. Ya, kita sakit kepala, jangan marah. Nah, ya ka urang baelang, jangan marah. Ya ka urang kada heran-heran lawan kita, jangan marah. Hah? Mendangar jua kan, eh? Kalu ai kapanasan, sudah nah kauyuhan, ampihan kita. Ini anu marasuk nang tadi dirasuk. Janganlah marah atas sesuatu yang tiada disukainya. Napa aja kah, sakit kepala kah, sakit parut kah, nang kada kita sukai itu jangan dimarahi. Sebuting sudah, hati jangan marah. Nomor dua, manahani lidah daripada mengadu-ngadu kepada yang lain dari Allah Ta'ala. Muntung lidah jangan mengadu-ngadu kepada yang lain dari Allah. Amun kita dapat sakit kepala, pertama hati jangan marah. Nang kedua muntung jangan mengadu-ngadu lawan nang lain dari Allah. Misalnya mengadu-ngadu lawan Datu Bedok. Nah, ini nih anunya nih, rasukannya pian nih. Rasulullah nur, kita nur jua. Rasulullah panyabar, kita panyabar jua. Ngitu tah, sakira rasuk. Maklumlah, urang hidup di dunia ini, pabilanya bujang handak balaki. Apabilanya sudah balaki, handak bisi anak. Uma setengah mati handak bisi anak, bujur kada? Sakalinya limbah batianan, harau pusang. Pusang aja. Mah ditinggalakan oleh laki saruan, nangis. Oh, kanapa jar nang laki, aku ni ada undangan. Kadada nang dilumu lagi. Itu ngarannya mangidam laki. Han, asalnya tadi himung handak batianan, banyak batianan, lalu ja daur. Ampih sudah nang kaya itu. Dihamput lawan salawar buruk. Salawar laki nang buruk tu dihamputakan ka muhanya. Ampih mangganang. Di mana kah hadisnya nitu? Tuhuk jua ulun mambuka kitab mujarabat, kadada. Kadada. Lamun urang nang mangidam laki nitu jar, paculakan salawar buruk, hamputakan ka muha bini, kada ganang lagi inya jar. Anu, mujarabatnya di mana? Macam-macam aja. Tu bubuhan sangkalang-sangkaling jua tah. Sakalinya limbah sudah bagonol parut, bagonol, bagonol, bagonol. Lalu sarik ja pulang, jar. Ini adalah gawian abahnya, jadi unda kada kawa lagi handak sujud ngini jar, sumbahyang. Barat banar parut unda. Padahal nang handak sorong jua. Han, panyarikan. Mbahnya sudah handak malahirakan, ada sudah ciri kaluar, dibawa ka rumah sakit, dibuka urang, dikocek urang, habisannya digunting urang. Sudah, gunting urang. Hamuk bakuriak. Nang laki datang, "Jauh nyawa bangsat sini," jar. Handaknya tinggali abahnya sedikit ya. Oh, bah, kata lagi ya, bisa sudah tatawa nang anak teh. Nang anak bisa sudah tatawa, bu. Ngaran mencium ka abahnya. Ikam bisa banar, jar. Ujar. Imung lawan abahnya, senang abahnya. Limbahnya sudah nang anak tadi batukan. Baheraan, muak manggah, udah. Dipenderi abahnya, kaya mapa anak kita? Ujar. Wah, naik darah. Oh, abahnya. Limbahnya sudah nang anak tadi batukan. Muak mang, udah. Dipenderi abahnya, kaya mapa anak kita? Ujar. Naik. Ditensi 200. Ah, panyarikan. Panyarikan. Muntungnya pang pulang, ya Allah. Napa mun ikam jua terus-terusnya ikam kada tahu atau nang nyamannya aja cucuk lawan laki-laki. Nah, muntung maka sudah dilajari Rasulullah itu nur, kita nur jua. Rasulullah sabar, kita disuruh sabar. Arti sabar, pertama, jangan marah apabila datang nang kada disukai. Nang kadua, muntung jangan mangadu-ngadu kapada nang lain dari Allah Ta'ala. Nah, dua macam itu tadi sudah cukup aja dulu, jangan tapi banyak-banyak banar kalu pina kada muat ontongnya. Pertama, masalah makrifat tadi. Insya Allah, kena kita buliki pulang. Ya, apabila dibulik-bulikakan nyaman, ya kalo? Ha? Ha? Nah, kenapa tatawa? Nang kadua sabar. Sabar itu manahani diri, yaitu Nur Muhammad tadi. Jangan mamarahi sesuatu nang kada disukai dan manahan muntung, jangan bamamai-mamai. Mun handak jua mangadu lawan Allah, minta, "Innama asyku batsi wa huzni ilallah." Racun ini kita umpat manurut. Warfa'ni, ya Allah, barilah pangkat ulun ini nang tinggi dunia dan akhirat. Napa lagi? Urang nang wali-wali datang, urang nang bapangkat di dunia datang. Napa lagi? Ini apabila kita mutaba'ah lawan Nabi, membacanya dengan istihdar nang hakiki, bujur-bujur, kabul, warfa'ni. Komplit saja sudah. Apalagi limbah tuntung sembahyang ada pulang amalan jar Jalut. Ala wa albisni haibatan wa jalala wa kuffa yadal a'da'i anni bighal mahat. Ala waqdi ya rabbahu bin nuri hajati wa yassir umuri ba'da usrin qad inqadat. 25 kali, 25 kali. Kada gampang. Ala ya Allah wa albisni haibatan wa jalala. Ulun minta pakaian wibawa dan kemuliaan yang luar biasa. Wa kuffa yadal a'da'i anni bighal mahat. Dan kalau ada musuh-musuh ulun, halangiakan ya Allah dengan berkat ngaran pian wal mahat. Ala waqdi ya rabbah bin nuri hajati. Ya Allah Tuhanku, kabulakanlah segala kebutuhan ulun. Minta kabulakan butuh. Kada gampang. Wa yassir umuri ba'da usrin qad inqadat. Apa aja urusan ulun, handaklah pian lancarakan. Walaupun asalnya tasandat-sandat, tapi namun akhirnya lancar. Bakamih aja pian, namunnya kada lancar sakit. Bahera munnya kada lancar sakit, tapi mun kalancaran banar bocor. Kada gampang. Ini warfa'ni artinya ij'alha ladaika rafi'atan fid dunya wal akhirah. Jadiakanlah ulun ini urang nang bapangkat tinggi dunia dan akhirat. Urang nang bapangkat akhirat datang, urang bapangkat dunia datang, napa lagi? Ini saurang di rumah aja, kulik-kulik. Warzuqni ya Allah. Barilah ulun dari khazanah-khazanah anugerah sampian, baik dunia maupun akhirat. Artinya nang di dalam khazanah simpanan pian, baik dunia atau akhirat, nang di atas langit, nang di bawah bumi, artinya ilmu itu berilah ulun, warzuqni, bari ulun, bari. Jadi ilmu dapat, harta dapat, pangkat dapat, wahdini pulang nah. Ya Allah, kekalkanlah hidayah Engkau kepada aku. Artinya, jangan pian lapas dari tuntunan sampian. Ulun ini terus-terusan dalam hidayah, tuntunan sampian, ya Allah. Baapa aja tuntun ulun ini, ya Allah. Mun pian kada menuntun, ulun sasat. Wa'afini, Dan afiatkanlah ulun. Apa maksudnya? Segala macam kajahatan bala, baik bala dunia maupun bala akhirat, kajahatannya nitu nah jauhakan daripada ulun. Apa kajahatannya? Kada sabar. Balanya itu tetap datang, sabarnya nitu nah jangan hilang, jangan. Jadi jangan dianggap di sini wa'afini kada dapat bala sama sekali. Ada. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aja asyaddun nasi balaan, ujar sidin. Cuman orangnya itu sabarnya kuat. Jadi kada kalu kasah. Nah, sabar itu dua macam. Pertama, hati jangan marah atas datang yang dibenci. Nang kedua, lidah tidak mengadu-ngadu kecuali kepada Allah. Itu ngaran sabar. Ngalih pian sabar nini. Ulun adalah kepala sakit, parut sakit, pinggang sakit, guring kada tapi mau, liur pahit, maigutnya parut lawan pinggang, lawan kepala, lawan batis beimbai. Nah, handak manahani nang muntung ni badiam aja mintu nah. Badiam aja. Kadada nang bapander-pander macam-macam lawan bini tah, ngalih banar pian. Baranai jantan. Ngalih banar pian bini baranai. Jadi dianggap bini sorongnya sehat saja. Padahal sakit banar. Handak manyamarakan sakit tu nah misalnya nah mintu. Nah, sakira jangan sampai muha tu pina berot, lawan pina nah aja pina. Jangan sampai kaya itu nah. Jadi si bini ini kada tahu nang sorongnya sakit, ngalih pian. Padahal guru ulun tu mamadahi, ujar sidin, sitrul aurah wajib, wa sitrul khususiyah aujab. Ini guru ulun Syed Amin Qutbi. Kalau menutup aurat itu wajib, menutup keistimewaan kita itu lebih wajib lagi. Manyamarakan keadaan kita itu lebih wajib lagi. Berat yang kada gampangan. Memang menuntut ilmu nyaman, memakainya nang ngalih. Tapi lamun lawan Tuhan kadada nang ngalihnya. Oleh sebab itu tadi, wahdini, pian aja nang menuntun. Mun pian menuntun terus-terusan lawan ulun, ulun kada bisa sasat. Jadi wa'afini, dan ulun minta afiat. Napa artinya? Artinya ulun ini lepaskan daripada kajahatan bala, yaitu tiada sabar. Jangan sampai dapat bala itu hati marah, muntung mengadu-ngadu kepada nang bukan dari Allah. Kalau kita kepada Allah, Rabbi inni massaniyad durru wa anta arhamur rahimin, kada apa-apa. Innama asyku bathi wa huzni ilallah, kada apa-apa. Cuma ni nang sakira bini jangan tahu ni berat. Nang bediam jantan. Padahal sakit nih. Lil ittiba'i, dalilnya bacaan tadi adalah mutaba'ah lawan Nabi. Wa'fu anni, dan maafilah kesalahan-kesalahan ulun, ya Allah. Nah, itu. Artinya, sapuakan segala dosa-dosa ulun. Sapuakan segala dosa-dosa ulun tu disapu. Model kaya papan tulisan tu namanya disapu, kadada lagi ya. Tulisannya gin kadada, apalagi bacaannya. Wa hadza ja, napa? Wa hadza napa? Napa itu bacaannya? Wa hadza zaduhu, ya kan? Zadahu, bermula wa'fu anni ini tambahan aja. Tambahan aja. Kal Ghazali, seperti Imam Ghazali menambah wa'fu anni. Nah, anu nang inggan bacaan Nabi wa'afini tadi aja. Ada wa'fu anni ini zadahu, tambahan musannif seperti Imam Ghazali menambah. Limunasabatihi lima qablah, tambahan ini ada munasabah bagi nang dahulu. Nah, nang dahulu tadi yaitu, anu nang ada tadi nang dahulu tadi. Rabbighfirli tadi. Rabbighfirli. Wa tusannu jalsatun khafifatun lil istirahah. Dan disunatakan duduk sebentar untuk istirahat. Nah, lil ittiba, karena mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa yusannu kaunuha qadral julusi bainas sajdataini. Dan sunat keadaan duduk istirahat itu sakadar duruk antara dua sujud tadi nang membaca Rabbighfirli tadi. Fa in zada alaihi adna ziyadatin kuriha. Apabila labih daripada sakadar duduk antara dua sujud tadi, duduk istirahatnya ini labih daripada itu, maka itu Nabi kada katuju. Au qadrat tasyahudi, lamun duduk istirahatnya itu sakadar membaca tahiyat panjangnya, batalat salatuhu, batal lalu sembahyangnya. Lianna tatwila jalsatil istirahah katatwilil julus baina sajdataini. Karena memanjangakan duduk istirahat seperti memanjangakan duduk antara dua sujud batasnya. Kama bayyantuhu fi ghairi hadzal mahal wa mahal, fi ghairi hadzal mahal. Bagaimana aku jelaskan akan dia di luar dari tempat ini. Wa mahalluha, bermula tempat duduk istirahat nang disunatakan nang gawian Nabi. Ba'da kulli sajdatin yaqumu anha, yaitu sesudah tiap kali sujud yang kita badiri maninggalakan sujud itu. Jadi apabila kita sujud nang kedua handak badiri, sunat duduk istirahat sakadar membaca Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini tadi. Wa tusannu fit tasyahhudil awwal inda tarkihi wa fi ghairil asyirati liman shalla asyra raka'atin mathalan bi tasyahhudin wahidin. Dan disunatakan duduk istirahat pada tahiyat awal pada kutika meninggal tahiyat awal. Kalau urang handak kada batahiyat awal, sunat jua duduk istirahat. Dan pada selain dari rakaat nang ke-10 bagi urang nang sumbahyang 10 rakaat umpamanya dengan satu kali tahiyat sekaligus tiap-tiap dua rakaat, maka sunat inya itu batahiyat, apa, duduk, apa, anu, duduk istirahat. Qala al-Adzra'i, ujar Imam Adzra'i, wa qad tahrumu in fawwatat ba'dal Fatihah. Dan haram duduk istirahat jika duduk itu melepaskan sebahagian Fatihah. Nah, lamun sampai kita kada tabaca Fatihah sebahagiannya gara-gara duduk istirahat, maka haram duduk istirahat itu. Likaunihi bathi'an nahdah. Misalnya orang ini lambat bangun badirinya. Awil qiraati, atawa lambat babacaan. Wal imamu sari'aha. Adapun imam cepat babacaan. Imamnya cepat babacaan, makmumnya lambat. Basalang sujud dulu seorang anak, basalang duduk anu istirahat, imam babacaan sehingga kita luput Fatihah. Badiri lawan imam itu kada boleh kita duduk istirahat, lakas-lakas saja sudah badiri. Sebab kita ini misalnya lambat badiri atau lambat babacaan, imamnya cepat babacaan. وهي فاصلة وليست من الأولى. Dan bermula duduk istirahat itu cuma panghalat, bukan termasuk dari rakaat nang pertama. ولا من الثانية, pun bukan termasuk rakaat nang kedua, cuma panghalat. وتسن بعد كل سجدة يقوم عنها. Dan disunatakan duduk istirahat sesudah tiap-tiap sujud yang ia bangun meninggalakan sujud itu. إلا kecuali بعد سجدة التلاوة, sesudah sujud tilawah itu kadada duduk istirahat, langsung berdiri. لأنها لم ترد فيه, karena bahwasanya duduk istirahat tidak ada datang dari Nabi pada sujud tilawah. Jadi Nabi waktu sujud tilawah tidak ada bangunnya itu memakai sujud anu duduk istirahat. Kada ada Nabi kaya itu. ويسن لكل مصل الاعتماد بيديه أي ببطنهما مبسوطين على الأرض عند القيام عن سجود أو قعود للاتباع. Dan sunnah Nabi bagi setiap orang yang sumbahyang, yaitu berpegang dengan dua tangannya, maksudnya dengan dua parut tangannya dibuka keduanya di atas tanah, artinya maksudnya pasujudan pada ketika berdiri, meninggalakan sujud atau duduk. Itu semunyaan maikut Nabi. Jadi waktu hendak berdiri itu tangan diulah i'timad, artinya nah, tangan ini nang dianu, nang diulah tungkat gasan berdiri. Tangan nang dua nih. والنهي عن ذلك ضعيف. Kalau ada nang memadahakan jangan kaya itu, itu hadisnya dhaif. فصل في سنن التشهد. Nah, ini satu pasal pada menyatakan sunnah Nabi di dalam tahiyat. والله سبحانه وتعالى أعلم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. وبالجملة فأبعد القلوب عن مشام هذه المعاني القلوب المتكبرة المعجبة بأنفسها المستبشرة بعملها وعلمها. Secara ringkas perkataan, sejauh-jauh hati manusia dari mencium akan segala sifat-sifat yang mulia di atas itu adalah hati yang angkuh lagi ujub dengan memandang kebaikan dirinya dan bergembira dengan memandang amal perbuatan dirinya, lupa akan nikmat Allah, dan ujub dengan merasa dirinya berilmu, lupa akan ilmu itu adalah anugerah Allah. Hati yang demikian tidak akan mencium bau sifat-sifat nang seperti wali-wali di atas itu, yaitu katuju menyembunyikan kemuliaan diri. Yang disebut dalam hadis, bermula wali-waliku itu di dalam khemahku, tidak ada orang yang mengetahui selain aku. Artinya orang wali itu disembunyikan Tuhan. Memang hobinya itu menyembunyikan diri, kada mau betampai-tampai, terutama masalah ilmu dan masalah ibadah. Amat kada handak sekali terbuka-buka kalihatan urang. Tapi kalau urang nang ujub dan sombong dalam hatinya, kada bakal inya kawa mamakai itu. Wa aqrabul qulubi ilaiha al-qulubul munkasiratul mustasy'iratu dhulla nafsiha istisy'aran idza dhulla wahtudima lam yahissa bidh-dhulli kama la yahissul 'abdu bidh-dhulli mahma tarafa'a alaihi maulahu. Adapun hati yang paling hampir kepada sifat-sifat yang mulia di atas itu adalah hati-hati yang merendah, yang merasa bahwa dia adalah hina apabila dihinakan orang dan tidak dihormat orang, ia tidak merasa apa-apa. Sabagaimana orang yang berkumpul dengan patuanannya, maka si orang itu tadi tidak ada merasa mulia, karena inya yakin bahwa dirinya itu adalah abih dan patuanan itu memang adalah patuanan. Berhak patuanan itu yang mulia, abih itu tidak berhak mulia, tetapi berhak hina. Fa idza lam yahissa bidh-dhulli wa lam yash'ur aidan bi'adami iltifatihi ila dhulli, bal kana 'inda nafsihi akhassa manzilatan min an yara jami'a anwa'idh dhulli dhullan fi haqqihi, bal yara nafsahu duna dzalik hatta sara at-tawadhu'u bit-tab'i sifata dzatihi, fa mithlu hadzal qalbi yurja lahu an yastanshiqa mabadi'a hadhihi ar-rawaihi. Apabila ia tidak merasa dengan kehinaan dirinya, dan ia tidak merasa dengan ketiadaan memandang kepada hina dirinya. Memang kalau urang tu memandang hina dirinya, di situ timbul takabur. Nah, ini urang nih merasa dirinya ini hina. Di situ timbul takabur. Merasa dirinya nang menghinakan dirinya. Artinya kawa menghinakan diri ta. Merasa kawa menghinakan diri, di situ sombongnya. Lamun sudah kada tapikir lagi masalah itu, tentu ada pekerjaan hatinya ta. Kemanakah fokus pikirannya itu ta, tentu ada ta. Itu mahajatakan ada ilmu pulang sebuting ta. Nang sekira jangan terpandang diri kita ini. Mulia diri kita ini memang sudah kadada, hina diri kita ini sudah tidak dipandang jua lagi. Apabila masih terpandang hinanya diri, masih terpandang diri lagi, masih terdinding lagi. Nah, ini masih anu, apa namanya, tinggi lagi makamnya. Nah, orang yang seperti ini, ini nang diharap mendapat makom nang aulia tadi. Nang di atas tadi nang ujar Tuhan, "Auliai tahta qibabi la ya'rifuhum ghairi." Fa in faqadna misla hadzal qalbi wa hurimna misla hadzar ruh, fala yanbaghi an yutraha al-imanu bi imkani dzalik li ahlihi. Apabila kita nang barataan ini kada kuasa mendapat hati seperti ini, dan memang kita balum sampai makamnya, nang dijaga jangan mandustaakan lawan makom itu. Faman lam yaqdir an yakuna min auliyaillah, ini perlu dicatat. Faman lam yaqdir an yakuna min auliyaillah, falyakun muhibban li auliyaillah. Ini perlu dicatat. Barang siapa kada kawa jadi waliullah, jangan sampai kada mencintai lawan waliullah. Rugi banar. Sudah jadi waliullah kada, mencintai lawan wali kada jua. Nang kaya ngapa? Artinya sorong kada jadi waliullah, wali tetap wali, sorong tetap sorong. Artinya lu lu, gua gua. Ini perlu dicatat jua. Walaisa yanfa'u qutbuz zamani dza khalalin fil i'tiqadi wala man la yuwasihi. Walaisa yanfa'u, dan tidak mengambil manfaat, qutbuz zamani, akan kutub zaman itu. Dza khalalin fil i'tiqad, orang yang tidak percaya lawan wali kutub itu. Wala man la yuwasihi, dan tidak jua mendapat manfaat orang yang tidak membantu akan beliau. Pertama, walaisa yanfa'u qutbuz zamani dza khalalin fil i'tiqad. Kutub di setiap zaman tidak memberi manfaat kepada orang yang tidak percaya akan beliau, wala man la yuwasihi. Dan kedua, orang yang tidak ikut membantu beliau. Artinya, lu lu, gua gua. Siapa aja gitu. Apabila ada wali kutub, kita ragu-ragu lawan sidin, kada dapat manfaatnya. Atawa kita percaya jua wali kutub sidin itu, tapi sidin-sidin sorong-sorong kada mau memaraki, kada mau menghubungi, kada mau menulungi, tetap kada dapat berkatnya. Biar batatai rumah kada dapat berkatnya. Karena sifatnya lu lu, gua gua. Rumah batatai tapi lu lu, gua gua. Sidin-sidin, unda-unda. Bisa aja surah. Alasan macam-macamnya, kalau mahaur sidin, kalau ganggu sidin, itu ini takutan, itu ini unda rigat, macam-macamnya, pokoknya macam-macam aja. Harayan orang nang di subarang laut, nah, bapasawat mendatangi. Itu nang dapat berkatnya. Nang batatai rumah, lu lu, gua gua, kada dapat berkatnya. Sampai ka mati kada dapat berkatnya. Biar sidin manalakinakan kada mendangar jua inya dalam kubur. Ulun madahakan lawan pian. Tapi lamun kita itu menulung sidin, lamun kita itu percaya lawan sidin, jauh-jauh kita di Jakarta, sidin di Sekumpul, mati kita di Jakarta, dapat syafaat. Artis Nike Ardilla percaya lawan seorang wali, cinta, maangkat kuitan, mangkat kuitan, mati Nike Ardillanya, bakaramat. Datang di mana karamatnya itu? Padahal gawian menyanyi macam-macam. Karena inya percaya lawan aulia. Dan inya mencintai dengan maangkat kuitan. Ini perlu dicatat. Barang siapa kada kawa jadi waliullah, jangan sampai kada mencintai lawan waliullah. Rugi banar. Sudah jadi waliullah kada, mencintai lawan wali kada jua. Nang kaya ngapa? Artinya sorong kada jadi waliullah, wali tetap wali, sorong tetap sorong. Artinya lu lu, gua gua. Ini perlu dicatat jua. Walaisa yanfa'u qutbuz zamani dza khalalin fil i'tiqadi wala man la yuwasihi. Walaisa yanfa'u, dan tidak mengambil manfaat, qutbuz zamani, akan kutub zaman itu. Dza khalalin fil i'tiqad, orang yang tidak percaya lawan wali kutub itu. Wala man la yuwasihi, dan tidak jua mendapat manfaat orang yang tidak membantu akan beliau. Pertama, orang jua pun bahwa mengenal ia akan Tuhannya terkecuali lebih dahulu mengetahui ia akan asal kejadian dirinya sendiri. Dan kedua, lebih dahulu mengetahui apa mula-mula sesuatu yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hai orang yang Mulia diri kita ini memang sudah kadada, hina diri kita ini sudah tidak dipandang jua lagi. Apabila masih terpandang hinanya diri, masih terpandang diri lagi, masih terdinding lagi. Nah, ini masih anu, apa namanya, tinggi lagi makamnya. Nah, orang yang seperti ini, ini nang diharap mendapat makom nang aulia tadi. Nang di atas tadi nang ujar Tuhan, "Auliai tahta qibabi la ya'rifuhum ghairi." Fa in faqadna misla hadzal qalbi wa hurimna misla hadzar ruh, fala yanbaghi an yutraha al-imanu bi imkani dzalik li ahlihi. Apabila kita nang barataan ini kada kuasa mendapat hati seperti ini, dan memang kita balum sampai makamnya, nang dijaga jangan mandustaakan lawan makom itu. Faman lam yaqdir an yakuna min auliyaillah, ini perlu dicatat. Faman lam yaqdir an yakuna min auliyaillah, falyakun muhibban li auliyaillah. Ini perlu dicatat. Barang siapa kada kawa jadi waliullah, jangan sampai kada mencintai lawan waliullah. Rugi banar. Sudah jadi waliullah kada, mencintai lawan wali kada jua. Nang kaya mapa? Artinya, sorong kada jadi waliullah, wali tetap wali, sorong tetap sorong. Artinya, lu, lu, gua, gua. Ini perlu dicatat jua. Walaisa yanfa'u qutbuz zamani dza khalalin fil i'tiqadi wala man la yuwasihi. Walaisa yanfa'u, dan tidak mengambil manfaat, qutbuz zamani, akan kutub zaman itu. Dza khalalin fil i'tiqad, orang yang tidak percaya lawan wali kutub itu. Wala man la yuwasihi, dan tidak jua mendapat manfaat orang yang tidak membantu akan beliau. Pertama, walaisa yanfa'u qutbuz zamani dza khalalin fil i'tiqad. Kutub di setiap zaman tidak memberi manfaat kepada orang yang tidak percaya akan beliau, wala man la yuwasihi. Dan kedua, orang yang tidak ikut membantu beliau. Artinya, lu, lu, gua, gua. Siapa aja gitu. Apabila ada wali kutub, kita ragu-ragu lawan sidin, kada dapat manfaatnya. Atawa kita percaya jua wali kutub sidin itu, tapi sidin-sidin sorong-sorong kada mau memaraki, kada mau menghubungi, kada mau menulungi, tetap kada dapat berkatnya. Biar batatai rumah, kada dapat berkatnya. Karena sifatnya lulu gua-gua. Rumah batatai tapi lulu gua-gua. Sidin-sidin, unda-unda. Bisa aja surang. Alasan macam-macamnya, kalau mahaur sidin, kalau ganggu sidin, itu ini takutan, itu ini unda rigat, macam-macamnya, pokoknya macam-macam aja. Harayan orang nang di subarang laut, nah, bapasawat mendatangi. Itu nang dapat berkatnya. Nang batatai rumah, lulu gua-gua, kada dapat berkatnya. Sampai ka mati, kada dapat berkatnya. Biar sidin manalakinakan, kada mandangar jua inya dalam kubur. Ulun madahkan nantian. Tapi lamun kita itu manulung sidin, lamun kita itu percaya lawan sidin, jauh-jauh kita di Jakarta, sidin di Sekumpul, mati kita di Jakarta, dapat syafaat. Artis Nike Ardilla percaya lawan seorang wali, cinta, maangkat kuitan, maangkat kuitan, mati Nike Ardillanya, bakaramat. Datang di mana karamatnya itu? Padahal gawian menyanyi macam-macam. Karena inya percaya lawan aulia. Dan inya mencintai dengan maangkat kuitan. Ini perlu dicatat. Barang siapa kada kawa jadi waliullah, jangan sampai kada mencintai lawan waliullah. Rugi banar. Sudah jadi waliullah kada, mencintai lawan wali kada jua. Nang kaya ngapa? Artinya, sorong kada jadi waliullah, wali tetap wali, sorong tetap sorong, artinya lulu gua-gua. Ini perlu dicatat jua. وليس ينفع قطب الزمان ذا خلل في الاعتقاد ولا من لا يواسيه. وليس ينفع, dan tidak mengambil manfaat, قطب الزمان, akan kutub zaman itu. ذا خلل في الاعتقاد, orang yang tidak percaya lawan wali kutub itu. ولا من لا يواسيه, dan tidak jua mendapat manfaat orang yang tidak membantu akan beliau. Pertama,